Hari ini gue datang di acara Valentine di Jogja. Ini event yang luar biasa, burung mewah-mewah di kantangan. Nah, gue ketemu burung yang bagus banget. Sekali narik 7 menit. Kita lihat aksinya di kantangan ya. Oke teman-teman, pokoknya ikutin terus, jangan lupa di like, comment, subscribe-nya. Ini luar biasa lovernya. Ini semoga teman-teman juga bisa memiliki seperti ini. Oke? Ikutin terus. Go! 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 Go!
Assalamualaikum.